ассалому алайкум мухлисони канали Маъмур Азия. имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Калхозобод дар ин видео сёмка кардем. молои калон, буқои средни, буқои майда, буқои калон, говҳои ширдор, говҳои буғыз, ғунаҷино, гусало, гусалабуқо, гусалагъунаҷино, ҳамаи намуди моли калон ҳаст. видеора то охирша тамошо кунем, маъқул боша лайк. агар шумо дар канали мо меҳмон бошем, ба канал обуна шавед, ба дуюм канали маро ҳам дастгирӣ кунед. номи канал Маъмур Азия Лайф, силкаш дар описание мешавад ва дар инстаграм ҳам дастгирӣ кунед. рафтем марамат тамошо кунед. дута буқаи калон, ҳардушам дастаточно фарбе. так ира 15,000 гуфтеста муомила дора. бозорда манаи кабута چند شد این کبوت؟ کبوتس 12,000 نرخ کرده بازار. 12,000 ده نداده است. بقای کنجاره خوردگی فاربه. من سودا شده منای بقا. بقای کالون. بقای کالونی فاربه 15,500 خرید است. 15,500 منم بقا. دیگه на букачаи навбатимон букачаи ёш карпатмонанд 5,500 гуфтеста муомила дора. бозорда то 4,500 нарх меда. 4,500 кадагия бозор. на буқара мана савдо кадеста 6,400 кадеста оли надодаиста. ира ҷои пулгириша 66 гуфтеста. 64 қиляпти мана шу қизда. 64 га бермеяб, 66 болар ҷои дип турибди. 200 сум ортада қоям. мана буқачаи тарғел 7,000 гуфтеста муомила дора. бозорда то 6,5 кадаам. тарғел буқачаи майдаю фарбе будааст. иша чи? ҳамқа кадана? ишам 7 гуфтеста. бозори ишам 6,5 када. ҳардуш 13,000 якҷоя. дута буқаи сия, буқои средни 10,400 ҳардуша якҷоя нарх када. надодааст 10,400 да. мана наванги буқа 64,5 савдо шида ахир. якта буқачаву якта ғуноҷин буқачаи тарғел 6,000 гуфтеста муомила дора. ҳози бозор даромадагия бозор ҳози ягончи кадаги нест. манаиш ғуноҷин иша 5,000 гуфтеста. иша муомила дора. бозор оли чӣ накадай ҳозир омадем гуфт. мана ғуноҷини созай буқачаам мешавад. мана буқачаи навбатимон буқаи средни бегемам мешавад. майдаи бадам нест, калонам нест. 5,5 гуфтеста 4,5 бозор нарх када. иша чанд гуфти? иша чанд кад? чанд кад бозор? наиша 4,5 гуфтеста бозор 3,5 нарх када. майдаи харобай буд. калон охири чанд раис? на буқаи навбатимон буқаи средни пародашам бад нест. миёмш дароз
خیلی خوشرو بقا 6,500 گفتسته معامله داره بازار تا 5,500 مکده 5,500 نداده است سودا شده دتا بقا سیاهش 6,030 سومون سودا شده زور گرفتن یکی نایش سفید این سفید باشه چند بود 6,300 7,340 сум иша харида яъни зарда нархи зур шуда ине ки ман бо фикри хитона бинависем меарза ё не дата буқаи калон 16,000 бозор када мана соҳибиш конкретно бозор кадагиша гуфт 16,000 кадеста мега арзиша 32,000 оли надодааст خب конкретно фарбешидаги айнеки синдан будаю савдо шидаги ачо мол камач хеле имрӯз дар панҷшанбе бозор на гови карпат сета гусала кадаги будааст 12,000 гуфтеста муомила дора бозор 10,000 када 10,000 да надода сози қисирай ҳозир шир дора ака чандта ҳафта як рӯзда 7 литр ҳозир шир доштааст бе гусала 12,000 гуфтеста бозор 10,000 кадагиай мана гӯвам гӯҷон будай на гови навбатимон 5 моҳшта 5 моҳа буғуз будааст нечинчи боласига Endi 3-chi bo'laman, 4-chi bo'laman. Yo seyim yo chorum gusala. Hozir suti bora qancha? 5 litr, 6 litr garan. 5-6 litr o'zi shir dora, 5 moha bo'g'iz, yo seyim yo chorum ishda. Bozor 9000 narxga nadodas, 9000 da. Go xushro. На гови гусаладор. Нархиш 12000 даст муомила дора. Майли. Сеюм гусалаш. Ho'kiz g'unojin. G'unojin. Mana. Salash. Suti qancha buni? 10 litr. 5 kunlik bu. Bir kunda 10 litr. Ko'zakdan tashqari. Sigashani cho'ti va shaysh. Mana. Yak ro'zda 10 litr beg'arza gusalash даст, gusalash 5 ro'zan. Mana. Govda garanti dadashsa. Bozor qancha qildi? Bozor hali nima qilyapti? Har xil qilasiz. Bozor 10000 pastish, 9000 balandish, dahini mazor narxida. Telefon nomer qo'yasizmi? Telefon nomer. Ha. Ayting. 930 930 10 00 00 48. Adres qayer? Kolxozobod. Leningrad. Xaridor bo'lsa marhamat, telefon nomer daroyi ekran. Avval mepursen, savdo shid yona gufta, ba'd metoniki savdo qiling. Video muhandislarmi? Yaxshimiz. Bizda. Tamam. Nishanboki. Qandaysizlar? Zo'rmi? Yaxshi rahmat. Taniganlar bo'lsa like. Yaxshilar bor, yaxshilar. Nima kanaldan Xo'p, chiqamiz? Ma'mur Aziyadan nasib bo'lsa. Amir Aziyama. Mana g'unojin. Nechinchi bolasiga bo'z bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasiga bo'z. 6 oylik. 10 ming deyapmiz. Tug'andan keyin suti qancha? Tug'andan keyin suti qancha? Suti 3,5 litrdan 7 litr sut beradi tursa. Bir kunda. Bir kunda. Yak ro'zda ba'di zoydan 2 vaqt 7 litr, 7 litr yak ro'zda narxish 10000 bu savdo meshava. Bozor qancha qildi? Hozir 78 qildi bermadi. Haftada 8 bozor narxida nadadas, haftada 8 da. Marhamat. Telefon nomerni ayting. Telefon nomer. Telefon nomer. Salom. Aka yaxshimisiz? Mana moli navbatimo g'unojin. 4000 ftesa muomila dora bozorda 31 narxida, 3100 so'm narxida nadodas.
моли навбатимон моли буғыз будааст. Нечинчи боласига? Birinchiga, yakimishda diyum yo seyim mo. Dumo yo seyim shudega. Buğuzay, короче, 6000 rupiya muomila dora bozorda sahar 62-63 kadagay. Narada. Hozir qancha qilyapti? Hozir. Sahar kadagay oli. Hozir ashta narx naqadas, hamma sahar narx kadagi ishti. Na моли навбатимон бунojini fason 6000 rupiya mo savdo meshava. Bozor 58 kaday nadodas. Bунojini qisir. Mana setta gusala. Bунojina hamash. Har sesham bунojin budas. 37 gufti ha? 37 bo muomila dora. Ina hamash bafishum ki bachoi karpatan.